Kuchokera kuno kuma studio a MBC kukwacha mu mzinda wa Blantyre ndine Kondwani Chinele ndi nzangayo Dawson Kamalata ndipo tafika ndi nkhani zina mwa nkhani zathu zikuluzikulu madzulo ano. President Lazarus Chakwera wati mgwirizano kufunika pakati pa anthu onse pothetsa mavuto omwe dziko lino likumana nawo. Unduna wa zaumoyo wati nkofunika kufulumizitsa ntchito yomanga chipatala cha Makanjira pofuna kuchepetsa mtunda omwe anthu amayenda pofuna thandizo la kuchipatala ku Mangochi. Ndipo anthu akhutira ndi momwe zinthu zayendera ku Lake of Stars mwambo usanachitike mzaka zinayi zapitazi. Nkhani yathu yamba madzulani kuti President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati mgwirizano ukufunika pakati pa anthu onse pothetsa mavuto omwe Malawi akukumana nawo. Mtsogoleri wa dziko lino wanena izi atayendera ntchito zosiyanasiyana m'maboma a Nsanje ndi Chikwawa. Atulankhani athu Blessings Chereuka ndi Secret Segula alemba ripoti ili. Atafika ku chigwa cha mtsinje wa Shire, Dr. Chakwera anayendera malo ochitirapo ulimi wa ng'ombe AAR Isa koma anaona momwe kasamedwe ka ng'ombe kamayendera pamalowa. Atachoka pamalowa, Dr. Chakwera anapita ku mudzi wa Nguluwe mfumu yaikulu Mbenje koma anayatsa magesi a mgawo 9 mundondomeko yobweretsa magesi kumadera ku midzi ya Marepo. Ndipo poyankhula kukhumbira anthu lomwe linasonkhana pa Soljin, Dr. Chakwera anauza anthuwa kuti posachedwapa bungwe la ADMAC litsegula misika yake ndi cholinga chokuti anthu azipeza chakudya mosavuta. Dr. Chakwera atinso boma ligawa chakudya kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala kudzera ku nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi la Dodma. Apa Dr. Chakwera anati njala ikhala mbiri yakale, ntchito yomanga ngalande zosungira madzi za Shire Valley Transformative Project ikatha. Ndiye ndisamalira aliyense, koma tiyeni tilumikizane, tigwire ntchito limodzi, tigwirane manja. Chifukwa masomphenya 2063 kuti tikhale dziko lodzidalira ndi lotukuka sizingatheke ngati anthu wina azilowera uku, wina alowera uku, wina alowera uku, koma tilowe njira imodzi mogwirizana, zinthu zichitika mwamsangamsanga tikakhala ndi mtima wogwirizana. Tikasunga umodzi ndiye kuti tikhoza kuchita zambiri zimene munthu mmodzi payekha sakadatha. Tidandauliranso magulu osiyanasiyana chifukwa si aboma okha monga mfumu anena, koma magulu enanso kuti amasuke kugwira ntchito kuno kutumikira ino, kutumikira Amalawi amene ali kuno. Ndipo mawu ake phungu wa Nsanje Lalanje omwe ndi achipani cha DPP ya Gladys Ganda ayamikira boma kamba ka zitukuko zomwe zikuchita madera osiyanasiyana dziko muno posayang'anira chipani komanso kuchukira. Chifukwa ndikuthokozani choyambirira magetsi amene mwatipatsa kuno ku Nsanje Lalanje. A President mukudziwa takhala tikuyima m'Parliament kupempha magetsi nthawi yayitali. Dr. Chakwera anakumananso ndi akuluakulu za maphunziro am'maboma Nsanje ndi Chikwawa pa Ngambu Secondary School komanso anakumana ndi anthu omwe amachita bizinesi zawo maboma awiriwa pa mchalo. A Malawi National Service nthambi ya zachitukuko ku Malawi Defence Force MDF ati adzipereka pokwaniritsa masomphenya kuti dziko lino lizidzidalira pa chakudya. Captain Precious Kalulu wa ku nthambi wauza MBC kugada Mega Farm ku Mchinji kuti iwo achita chilichonse pokwaniritsa zolinga za boma pa ulimi wa minda ikuluikulu. Mayeso Chikhadzula ali ndi nkhani yonse. Captain Kalulu ati bungwe la Malawi National Services MNS pansi pa Malawi Defence Force likuchita chilichonse chotheka pothandiza boma kuti mdziko muno mudzipezeka chakudya chokwanira pochita ulimi wa mbewu komanso ziweto zosiyanasiyana. Pamene pa Kalulu anayamika boma komanso maiko oyandikana ndi dziko lino kuphatikizapo Zambia omwe anatha kuthandiza kwambiri pa ulimi wawo. Mwazina Captain Kalulu wayamika anthu okhala mozungulira munda wa Gada ponena kuti ndi anthu ogwira ntchito molimbika omwe ambiri awalemba kale ntchito. Kuweta ziweto ng'ombe ndiso ndi somba zimene tikupanga kuno ku Gada Farm. Mukaona kumbuyo kwangaku kuli imene timatchula center pivot. Ichi ndi chipangizo chimene timagwiritsa ntchito tikafuna kuthirira pa nthawi imene kulibe mvula.
cholinga ndikuthawa kudalira mvula kuti tithe kupanga improve productivity kapena zokolola zathu Malawi. Mawu ake Lieutenant Colonel Misasa Phiri wa dziko la Zambia pansi pa Zambia National Services wati maiko a Malawi ndi Zambia ndi amodzi omwe angosiyana chifukwa cha malire koma amagwira ntchito limodzi zothandiza potukula anthu a maiko awiriwa. Ntchito ikutheka naona kuti kuli Malawi National Service chidwi chiliko ufuna kuti achulutse zokolola zawo za ulimi chifukwa chakuti mavuto a Zambia ndi mavuto a Malawi ndi amodzi. Chonde ukhala mavuto amodzi ndiko kuti ntchito numagwirizana pamodzi kuti tichepetse mavutowa. Pa famu ya Gada akulima mbewu zosiyanasiyana kuphatikizapo chimanga, soya, makadamiya komanso akuweta ziweto zosiyanasiyana zomwe kuphatikizapo mbuzi, nkhosa komanso ng'ombe zoposa 189. Pamundawu amagwiritsa ntchito zipangizo za ulimi zamakono kuphatikizapo matrakitala ndipo ndi munda waukulu kupafupi 200 hectares ndipo amagwiritsa ntchito ulimi wa nthira pofuna kuti m'dziko muno mukupezeka chakudya chokwanira. Gada Mega Farm yomwe ili dera la Traditional Authority Kazyozo mboma la Nchinji ndi imodzi mwa ntchito zomwe zikuonetsa poyera masomphenya a mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathe Chakwera pofuna kuonetsa kuti m'dziko muno muzikhala chakudya chokwanira. Mayeso Chikhadzula, MBC Nchinji. Boma la Pemphomwe akumanga chipatala cha makono cha Makanjira kumangochi kuti amalize ntchitoyi mu nthawi yake. Nduna ya zaumoyo yakhumbize chiponda yanena izi itayendera ntchitoyi yomwe akuyigwira ndi thandizo lochokera ku boma la Iceland. Owen Mavula ali ndi ripoti. Chipatala cha makono chomwe akuchimanga ku Makanjira mboma la Mangochi chikupereka chiyembekezo chakuchepa kwa mavuto a zachipatala pakati pa anthu opyola 120,000 maka amayi okhala mderali ndi madera ozungulira. Kuchokera pomwe anakhazikitsa ntchitoyi chaka chatha, ntchito yomanga chipatalachi malingana ndi anthu ozungulira derali yakhala ikugwirika molozeka. Ndipo izi zatsimikizika pa ulendo oyendera ntchito yomanga chipatalachi posachedwapa. Mkulu yemwe akuyang'anira ntchitoyi kuchokera ku kampani ya zomangamanga ya Deck Construction a Elad Malonda ati pali chiyembekezo choti ntchitoyi ifika kumapeto pa 31 January chaka chamawa. Tili ndi mabuildings awiri omwe tapanga kale tayika malata nkati mutamba kale kupanga line pate kwangutsalani kuti tipange wiring kenako kuika ma window ndi ma door frames plus floor kuika zitseko kenako tipente. Komanso tili ndi ma structures ena awiri amene ali ready kuti tikhozana kubweretsapo malata takhoma kale matabwa kwangutsala kuti tiyambe kuika malatawo. Mmodzi mwa anthu omwe akukondwera ndi momwe ntchitoyi ikuyendera ndi mfumu yayikulu Makanjira yomwe anthu ake akuyembekezeka kupindula kwambiri ndi ntchitoyi. Mavuto analipo kuchokera ku chipatala chifukwa timateka kuno anthu akadwala amateneti ena moyo wawo matela njira koma pakali panopo tikunyalira chifukwa choti chipatalachi monga atipangira president mmene chililimu tikusangalala. Polankhula atayendera ntchito yomanga chipatalachi, nduna ya zaumoyo akhumbize Kandodo Chiponda omwe analinso ndi nduna ya zamaboma ang'onoang'ono ati ndiokhutira ndi momwe ntchitoyi ikuyendera. Amikira contractor athu chifukwa zioneka kuti manja awo ayi ni manja akutha ntchito manja opanga zinthu zabwino ndiye ifeyo tatsimikizira komanso kuwapempha kuti mmene atifotokozera kuti January zonse zikhala zitatha tiyambe kugwira ntchito ikhala di January yomweyo tisasinthe-sintheso chifukwa kunoko nkutali kwambiri ndi kuchipatala usonza kuti konse kuno aliyense ali pa chiyembekezo kuti tsopano tizithandizikira pafupi. Mwazina chipatalachi chikhala ndi zipangizo zapamwamba zochitira operation, zipinda zochitira amayi oyembekezera komanso zipinda zosamalira ana omwe angobadwa kumene kungotchulapo zochepa. Owen Mavula, MBC Mangochi. Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi wayamikira boma la dziko lino chifukwa cholola nzika za dzikolo
kumachita zinthu zosiyanasiyana pothandiza pa chitukuko cha dziko lino. Kazembe wati izi ndi zofunika kwambiri polimbikitsa ubale wabwino pakati pa mayiko awiriwa. Iye amayankhula pamene anthu akwawo a Chihindu akukondwerera Ganesh Utsav. Tili ndi zambiri mu ripoti ili la Thokozani Jumpha lomwe akuwerenga ndi Olive Phiri. Poyankhula pa chikondwerero cha chaka chino cha Ganesh Utsav mu mzinda wa Lilongwe, kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi, Ashri Gopala Krishnan anafotokoza kufunika kwa chikondwererochi. Agopala Krishnan anati izi zimabweretsa anthu ochokera m'madera osiyanasiyana pamodzi, zomwe akuti zimabweretsa mgwirizano ndi mtendere mdziko. Iwo anayamikira boma pa chisamaliro chabwino chomwe akulandira mdziko muno. Wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa Lilongwe, Aruth Chingwalu, afotokoza kufunika kopangira zinthu limodzi mdziko muno, zomwe akuti zitha kutukula ntchito za malonda pakati pa dziko la India komanso Malawi. Mwambo ndofunikira kuti tikhale nawo anzathu Mahindu chifukwa kukhala mu dziko lathu lino, komanso ali ndi ufulu otionetsa chikhalidwe chawo zonse zimene amachita kwawo. Ndi ufulu umenewo tiyenera kukhala nawo chifukwa kukhala so mu city yathu ino ya Lilongwe. Izi zipindula chifukwa anthu amenewa akupanganso mabizinesi awo muno mu city, ndikutinso chuma cha dziko chikuyendanso muno mu city mwathu muno komanso mu dziko lathu lomwe lino Malawi. Mlembi wa Mahindu Akalyana Sundram anati mwambowu wadza mu nthawi yake, zomwe akuti zibweretsa mwayi komanso chipambano pakati pa anthuwa. Pa chikondwererochi anthu anapempha kuti apereke zinthu monga nsapato ndi ziwiya zophikira zomwe zigawidwe kwa anthu osowa mdziko muno. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu ya nkhani zathu madzulo ano. President Lazarus Chakwera wati mgwirizano kufunika pakati pa anthu onse pothetsa mavuto omwe dziko lino likumana nawo. Unduna wa zaumoyo wati nkofunika kufulumizitsa ntchito yomanga chipatala cha Makanjira pofuna kuchepetsa mtunda omwe anthu amayenda pofuna thandizo la kuchipatala ku Mangochi. Ndipo anthu akutila ndi momwe zinthu zayendera ku Lake of Stars mwambo usanachitike mzaka zinayi zapitazi. Do you love food? And then suddenly felt the burn? Don't let heartburn or indigestion ruin your meal. Try Tummy Sid. It gets to work fast to stop acids. Tummy Sid. Fast, soothing relief from heartburn. On the journey of empowering minds in shaping futures, Covenant Institute, the home of quality education, would like to inform all parents, guardians and students that the school is opening on Monday, 16th September 2024. Covenant Institute, a Christian-based institution, makes sure that all students are learning in a conducive environment with qualified teachers. The school is for both boys and girls from Form 1 to Form 4 with full boarding facilities that accommodate up to 160 students, a well-stocked library, full science materials in laboratories for science subjects, a well-modernized dining hall with a standard menu. In case of a blackout, don't worry, Covenant Institute has a backup generator just to keep the students focusing on their studies. School fees per term is 475,000 kwacha only. Covenant Institute is located in Madisi, Doha. For more details, call 0999 551 044, 0999 934 132, 0999 611 429, or email inquiries@covenantinstitute.com. Covenant Institute, empowering minds, shaping futures.
nkhani yathu yotsatira kuti unduna wa zamasewero ati ntchito yomanga mabwalo a zamasewero ku Sochi ndi ku Zingwangwa ku Blantyre iyambiranso posachedwa apa. Nduna ya zamasewero auchizi Mkandawire yanena izi m'nyumba ya malamulo pofotokoza momwe ntchito zomanga malo a zamasewero zikuyendera m'madera osiyanasiyana m'dziko muno. Zambiri mu ripoti ili. Nduna ya zamasewero auchizi Mkandawire yati boma ndilodzipereka pa ntchito yotukula miyoyo ya chinyamata m'dziko muno kudzera nkulimbikitsa ntchito zamasewero. Mkandawire ati ntchito yomanga bwalo la zamasewero la Sochi ikhala ikumalizika posachedwapa. Iwo ati ntchito yomanga bwalo la zamasewero la Zingwangwa ayipereka kwa kontrakitala wina kuti apitirize ntchito yomanga bwaloli. Mkandawire auzanso nyumbayi kuti nduna wa zamasewero waonjezera ndalama zomangira mabwalo a zamasewero a Griffin Sayenda omwe ali mu mzinda wa Lilongwe kufika pa 15.3 billion kwacha, ndipo malo a zamasewero a Aquatic Complex awaonjezera ndalama ndipo zafika pa 14.2 billion kwacha potsatira ndi kukwera kwa katundu. Mpite kumene kuja mukaona ma dressing rooms anamangidwako kutanthauza kuti ntchito ija yasala pang'ono kuti imalizike. Ndiye inazayima pambuyopo chifukwa cha nkhani zonena kuti panalibe chiganizo chonena kuti kodi stadium yo ikhala anu wake akhala boma kapena akhala a Wanderers. Komano boma litaunika linapanga chiganizo chonena kuti stadium yo ikhala ndithu ya boma komano izaperekedwa ku Wanderers. Ndiye tagwirizana ndi contractor wa ku Sochi yo kunena kuti akapitirize ntchito kutereko apapa akuti pasaso mabiyokyo ena malingana ndi kusintha kwa mitengo ya zinthu kunena kuti zingakhale ndalama zingati kuti amalizise ntchitoyo. Komano ku kamba za ku Zingwangwa ntchitoyo kumene kuja sinagwirike yoti bwanji yayi. Ndiye ndalama zimene zingafunike panopa kuti contractor uja apitirize ndi ndalama za nkhani. Phungu wa dera la Zomba Malosa a Grace Kwelepera apempha boma kuti lilimbikitse omanga kuti agwire ntchito yapamwamba. Malo amene wawa ineyo nayenderapo ndipo si malo abwino, sali bwino. Ndikhulupirira boma anamanga kunena kuti za temporary amatero. Koma ngakhale sina za temporary, nkhani za temporary zimaoneka. Koma zinazo zinamangidwa mosakhala bwino. Padakali pano zokambirana m'nyumbayi ayamba zimitsa mpaka lachiwiri mmawa. Bungwe lolimbikitsa ufulu wa anthu akhungu la chi-alubino la Standing Voice lati nzokhumudwitsa kuti ena akupitiriza kunyoza anthuwa pomawatchula mayina osiyanasiyana. Mkulu wa bungweli ya Boniface Massa wanena izi kuzomba pamene mogwirizana ndi Ayoneko komanso Beyond Sancare amaphunzitsa anthu za ufulu wa anthu a chi-alubino. Tili ndi ripoti ili la Arthur Chokoto. Mabungwe a Ayoneko, Standing Voice ndi Beyond Sancare akuti akufuna kusintha kaganizidwe ka Malawi pa nkhani zokhudza anthu a chi-alubino. Atachita misonkhano yoyendayenda mu misika ya kumulanje anafika kuzomba. Pa msonkhano omwe anachititsa pa msika wa Govala, mkulu wa bungwe la Standing Voice a Boniface Massa anati Amalawi akuyenera kudziwa kuti kutchula anthu a chi-alubino mayina onyazitsa kumawakhumudwitsa anthuwa, ndipo izi ndi nkhanza zomwe zimawabwezera mbuyo zomwenso ndikulakwira malamulo. Kuti anthu ambiri akutchedwabe mayina olakwika. Ambiri akunena kuti inde nkhanza zokuphedwa zinachepa, koma muli nkhanza m'midzi zimene anthu amachitidwa mayina kuti agwire nawo ntchito, kuti akwatibwe akumachitidwa mayina onyozetsa amene zimapangitsa anthu akhala omangikabe ndi asatenge nawo mbali pa zitukuko zosiyanasiyana m'midzi mwathu muno. Chinanso chimene tinachituka kwambiri pamene timapanga madrama athu kumamidzi kuni nkhani ya mabanja amene akukhudza ife anthu achi-alubino kupanga kukhala pa banja, komanso zikukhudza anthu amene ndopanda achi-alubino amene ali ndi khungu lakuti amene afuna kupanga mwina ubwezi wokhazikika bwinobwino ndi munthu achi-alubino. So pali mantha ndithu amene akhazikika kumudzi kucha malingana ndi nkhanza zimene zimachitika. So kudzera mu mapulogalamu ngati awa timakumbutsana kuti nkhanza zimene zithe tingatchule mayina ati anthu achi-alubino tingaonetsetse bwanji kuti ufulu wawo usaphwanyidwe komanso atenge nawo mbali pa zochitika zosiyanasiyana kudera lathu. Mkulu wa bungwe la Ayoneko a Macbain Mkandawire wati kugwiritsa ntchito zisudzo ndi magule kukuthandiza kwambiri kuti anthu adzifika ndi kumva uthenga ofunikawo. Uthenga wathu ndi wapafupi wonena kuti anthu akhungu la chi-alubino ndi anthu ngati ifeyo, ndi anthu amene amafunika kuti asamalidwe, amene amafunika kuti akhale pa ufulu, ali ndi ufulu wakukhala ndi moyo,
komanso ali ndi ufulu wina uliwonse umene munthu wina aliyense angakhale nawo. malinga ndi mkulu oyendetsa ntchito zati apolisi adzigwira limodzi ndi anthu m'boma la Zomba Anaison Chibondo, mchitidwe wa nkhanza kwa anthu achialubino ukuchepa m'bomalo. Ngati Zomba tithokoza kwambiri tikuchita bwino kwa basi chifukwa mu zaka 5 zapitazi ndikuti ndi mlandu umodzi wokha umene anatsina khutu abale awo amuzathu achialubino mnyamata, ndipo nthawi yomweyo tinathamanga ife titaonana kuti pamalopo sipali bwino tinakamuyika malo otetezeka moti mpaka pana kuphunzira sikulu ndithu yabwino anatetezeka. Ndi tikuchita bwino kwa basi Zomba kuno mogwirizana ndi anthu a community policing madera onse. mabungwe a Yoneko, Standing Voice ndi Beyond Sun Care akugwira ntchitoyo ndi thandizo lochokera ku bungwe la European Union. Arthur Chokoto, MBC, Zomba. phungu wa dera lakumwera ku Nkhata Bay Akeni Zikhale Ng'oma watsimikizira anthu kumeneko kuti boma lipitiriza kuyambitsa ntchito zothandiza kukweza miyoyo yawo. Azikhale Ng'oma amayankhula pomwe otsekulira msika wa makono wakalowa omwe aumanga ndi ndalama zochokera ku thumba la zachitukuko cha dera la phungu. Nayo Chisomo Manda ndi nkhani yonse. Kunali chisangalalo kukalowa m'boma la Nkhata Bay pamene phungu wa deralo amatsegulira msika omwe anthu amalonda osachepera 25 adzitha kugwiritsa ntchito. Poyankhula atatsegulira msikawu, Azikhale Ng'oma adati iwo achita zitukuko zosiyanasiyana m'deralo ndipo zina zambiri zikanabwera. Ndapanga chitukuko chachikulu kuno ku dera lino kuposa MP wina aliyense amene anakhalapo kunoko. Ndapanga zinthu zambiri muone muzigayo magesi chanchati amanga zigayo zambirimbiri tiyamba kutseguliraso yambire next week ndi zina zotero zoti ndi secondary school yoopsa kwambiri kumakumbuko komanso zipatala tating'ono ndi zina zoterosi tapanga ma developments ambiri. Ndelero timatsegulira msika wapa ndepali sikaso wina pa Tukombo ndepali tapangaso zimbuzi zambiri maingano munamva nkhani ya kolera ndayika zimbuzi madera osiyanasiyana zabwino zoti zamakono zoti anthu atha kugwiritsa ntchito ndi anthu akukondwa ndi zitukuko zimene zikubwera kunoko. Atatsegulira msikawo, Akeni Zikhale Ng'oma omwenso ndi nduna za mdziko adachititsa msonkhano wa ndale pamodzi ndi Ahale Mkandawire omwe ndi nduna yona zachitetezo. Amkandawire anakumbutsa anthu omwe alibe ziphaso zaunzika kuti akalembetse ku bungwe la National Registration Bureau kuti adzathe kuvota nawo pa chisankho chomwe chikubwera cha mchaka cha 2025. Iwo adawuzanso anthuwo kuti apitirize kukhala pambuyo pa boma lotsogozedwa ndi President Dr. Lazarus Makathi Chakwera pamodzi ndi phungu wa deralo Akeni Zikhale Ng'oma kuti chitukuko chipitirire kuchitika m'deralo. Magule adalinso gawo limodzi la zochitika pa tsikuli. Chisomo Manda, MBC News, Nkhata Bay. Omwe anakonza zochitika za Lake of Stars ati ndi okondwera ndi momwe zinthu zayendera chaka chino. Aka kanali koyamba kuti mwambo uchitike mzaka zinayi. Emmanuel Chikonso wafika ndi ripoti ili. Kwimbira anthu lidasonkhana mphepete mwa nyanja pa gombe limene la nyanja ya Malawi ku Nkhotakota komwe anabwera kuzasangalala makamaka ku phwando limene la Lake of Stars lomwe lidabweranso patapita zaka zokwanira zinayi lisakuchitika kamba ka COVID-19. Phwandoli linachitika ku Nkhotakota mphepete mwa nyanja kwa masiku atatu ndipo aluso oposa 70 anaonetsa luso lawo ku phwandoli. Oyimba ochokera ku Ulaya komanso kuno kwa Africa monga Mumbayachi, Show Majozi ndi akatswiri osakaniza nyimbo amaiko osiyanasiyana sanakhumudwitse pa tsikuli. Oyimba yemwe kanali koyamba kutenga nawo mbali ku phwandoli Ntameni Kachusa anati masiku atatuwa ndi osayiwalika mpaka kale. Inali ndithu nthawi yopambana kupanga perform stage imene inali limuja. I think stage yake ndi stage hapa mtengo wapatali ndipo ineyo monga artist amene ndikubwera kumene kukhala pa stage ngati imeneyo ayi ndithu chinachito chosidilitsa ndipo ili ndi mphanthi yanga tinali tosangalala. Mkulu oyendetsa za phwando la Lake of Stars Shamira Elias analonjeza zopitiriza kukonza maphwando oterewa chaka ndi chaka kamba kuti anthu alilandira bwino moposa mmene amaganizira. Mmene tinayamba pachiyambi momwe timakambirana ndi akuluakulu a mu organization kuti chaka chino tibwerere chifukwa tikapanda kubwerera chaka chino there's a possibility kuti mwina chinthuchi chifa.
nde ifeyo ndife okondwa kwambiri ngati momwe ananena Phyllis Bandage. I'm so happy and grateful. Mmodzi mwa oyimba akuluakulu ochokera ku UK, Rachel Daddy, adayamikira oyendetsa phwandoli kamba kompatsa danga lodzaona Africa ndi kuphunzira chikhalidwe chake komanso chikhalidwe cha Malawi. Anthu ochuluka ochokera muno mwa Africa komanso kunja kwa Africa anabwera ku Lake of Stars lomwe ndi phwando lalikulu lomwe lakhala lisakuchitika kwa nthawi yochulukirako pafupifupi zaka zokwanira zinayi. Ndipo oyendetsa phwando limeneli alonjeza kuti phwando limeneli likhale likuchitika chaka ndi chaka. Kuchokera kuno ku Nkhotakota, ine ndi Emmanuel Chikonso. Munkhani za masewero. Bungwe lona za masewero ampira wa miyendo mdziko muno la Football Association of Malawi FAM lati panali zinthu zolakwika pa zakuchoka kwa osewera kutsogolo wa Dedza Dynamos Promise Kamwendo popita ku Maite Mukuru Wanderers. Pachifukwa FAM yalamula Promise Kamwendo kubwerera ku timu yake yakale. Zambiri ndi Norbert Jameson. Timu ya Bullets ndi yomwe inakamangala ku bungwe la FAM ponena kuti iyo inali itagwirizana kale ndi osewerayi komanso inali itapereka kale ndalama zomugulira. Koma chigamulochi chati osewerayu abwerere ku timu yake ya Dedza Dynamos ndipo timuyi ibweze ndalama zokwana 3 million kwacha zomwe inalandira kuchokera ku Bullets komanso 4 million kwacha ku Wanderers. Osewerayi amulamulanso kuti abweze ndalama zokwana 6 million kwacha zomwe analandira posayinira mgwirizano ndi timu ya Wanderers. Timu ya Dedza Dynamos ayilamula kuti ipereke chindapusa cha 3 million kwacha pomwe Wanderers ipereke 4 million kwacha ku bungwe la FAM pophwanya malamulo augula ndi ogulitsa osewera. Dedza ayipeza yolakwa pochita malonda ndi matimu awiri a Bullets ndi Wanderers, pamene Wanderers ndi yolakwa posayinira mgwirizano ndi osewerayu isanagwirizane ndi timu yake. Chigamulochi chikutinso ngakhale timu ya Bullets inapereka ndalama ku timu ya Dedza Dynamos, mgwirizanowu ndosavomerezeka chifukwa timuyi sinamvane ndi osewerayi. Mgwirizano wa Promise Kamwendo ndi timu ya Dedza Dynamos udzatha pa 31 mwezi wa Disemba. Kuchoka apo iye adzakhala mfulu kupita timu iliyonse yakumtima kwake mwaulere. Komiti ya bungwe la FAM yomwe yaweruza nkhani imatsogoleredwa ndi membala wamkulu wa bungwe la FAM a Daudi Ntanthiko. Norbert Jameson, MBC Sport. Ripoti limenelo tamaliza nalo nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane bwanji tionenso mitu ya nkhanizi. President Lazarus Chakwera wati mgwirizano kufunika pakati pa anthu onse pothetsa mavuto omwe dziko lino likumana nawo. Unduna wa zaumoyo wati nkofunika kufulumizitsa ntchito yomanga chipatala cha Makanjira pofuna kuchepetsa mtunda omwe anthu amayenda pofuna thandizo la kuchipatala ku Mangochi. Ndipo anthu akutila ndi momwe zinthu zayendera ku Lake of Stars mwambo usanachitike mzaka zinayi zapitazi. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Kondwani Chinele ndi nzangayo Tauson Kamalata. Tsalani bwino.